Það er Tómi svakalegu leikur í lautinni. Var þetta skipulagt svona fyrirfram? Þetta var ekki skipulagt svona, en það var skipulagt að við ætlum að vinna leikinn og það gekk upp. Voru kannski andstæðingarnir sterkir í dag en byggjumst við? Nei, við byggjumst alveg við þeim ágæti sko, en við vorum klaufar hérna í fyrirhálfleik og þú veist, við eigum að geta betur, en við sýndum okkar hérna, sýndum ágætis bolta hérna seinasta korterið eða eitthvað. En annars, þú veist, að vantaði smá í gæðin hjá okkur og okkur var bara að refsa, ég meina, en þeir fá samt bara eitt færi og eitt fyrirgjöf inn í það sem er eitt sjálfsmark, þannig að það er kannski smá hefnistimpill að þeir komist í 2-0, en við náum alltaf að koma tilbaka, það var ágætt. Þið gerðu tilkall til, já, nokkra vítaspinni í þessum leik, en sástu þetta sjálfur? Já, ég sá þetta allt sjálfur, sko, þetta var allt svona, boltinn er að fara í höndin á þeim, en þú veist, það er svo sem ekkert mikið að gerast, þú veist, annar dómari hefði kannski dæmt á þetta, en mann í þessum momentum, þá var maður svona eitthvað hendi, en síðan svona, æ, nei, ok, þú veist, sleppur svo bara, það skiptir engu máli. Fyrsti leikurinn þinn sumar, spilar á miðjunni, hvernig er svona standið á þér? Já, standið er fínt, því að hérna, var búin að meiddist þannig fyrir 2 mánuðum og er svona búin að vera að vinna mig í gang núna, búin að vera að æfa í 2 vikur, þannig að það var mjög gott að fá fyrsta leikinn inn og bara vonandi vakna til að spila fótbolta hérna í framhaldinu. Spilaðu vel girtur í dag, veistu með að við líka kattum og fyrirlega söndarhund eða verður það? Nei, ég bara, þú veist, ég var með bandið og fyrirlega og svona, þá, þú veist, gæti ég ekkert verið ógirtur, en ég vil vanalega vera þannig, sko. Glæs.